Phuloni MAC constituency parlopon angkang Center Bazar ahithi adunghet along kedo B Rongchehon arong along pini an sitame laso arong pini an sitame kachingthurdun avelang mate poriborton dekthelang. Tovar ali kave kehingno pen chenglok lapu kejun alang sitame avelang. Netum Karbi Longri Abirta pen kanghuri dam ahut laso arong arat atum pen nangpachinidun ateng pulotangte laso arong arat pen rong isi along pen alanglitum kejun alang chesok adim along vet anchot kalilang. Non barla apor asapso bak arve closirlo putangte arong ali angton pen mas inghan saide. Laso alanglitum kesung kevoi aphuthak alanglitum local MAC Dorsing Ronghang aphan alanglitum pachinidamlo. Voiphit sita pini an sitame alanglitum aphan thangnat kerap pon piphekthedet pon alanglitum ningduk chepaklang lapen laso arong tovar keselam piji mate rabi sahui kethokpi ra asapso non barla apor ahut Karbi arat atum kedam kevang aphan akejoi ke kelongji aphansi Karbi Anglong Autonomous Phuloni MAC constituency parlopon angkang Honta havar along non netum Karbi Longri Abirta pen humrilo. Dak netum nanghumri pen netum thekpon long ateng pulotangte laso arong along tovar sitame kemesen atovar thekpon longle. La anchot kalilang lapunat lang kejun avarsai sitame alanglitum rong isi pen sitame alanglitum kechesok adim dongkol isivet pensi rong isi pensi ladak chesok ponbomlo. Non netum kethekpon long ateng pulotangte non asap babat arve kejang pen sitame angton pen arong masi inghan saide atenglo. Kedam chevang alanglitum thedung kachiksak dokoklo. Laso aphuthak netum Karbi Longri Abirta pen rat angno netum klardak avan alam netum kevanji aphansi laso B Rongchehon havar an netum humrilo. Lasi ladak alanglitum kesung kevoi aphuthak alanglitum laso aphuthak alanglitum MAC along dak local MAC do, alanglitum local MAC aphan alanglitum laso aphuthak kepachini ma pachinine ma lapen alang pachinidet pen aphi alanglitum kopi pisi alanglitum ningke chechakdunlo ma. Laso aphuthak netum klardak alam kelongji aphansi le ladak arong kedovek abangphu atum aphan itum lamthe si arjupon sinang. Tangte korte, nanglitum laso arong, laso kesung kevoi, laso atovar kehingno aphuthak nanglitum MAC aphan nanglitum pachinidamlo ma? MAC an aphong aphong lo netum kipi tovar nangpinangji pu, anke lang ta nangpinangji pu. Lasi election lo duhu vangpo, ason ason nangrappo po election nangdete nangpangnung kuktik. Lasi BJP sorkar ke poriborton bole non ke khali borton lo, B Rongchehon arong ke tovar ta ave, lang ta ave lapen kiron hem ta ave. Sorkar pen kelong neng arai do ta lahai ta pipe, hemso ta ave, hemso ta ihum ta pipelang lapen kejun alang ta dongkol ta dak don kep ne do lahai longvet si kesok. Amen keber apot anta ave, non ta joklaplo lasi. Apen karbhar anta avelaplo, karbhar ta aphrang regional party ASDC movement usi karbhar ta nangpichot lapen aphi tangno ke Congress adin ta nangpipe lapen BJP sorkar adin ta non ta nangpipe. Idunghet Dorsing Ronghang MAC kedo anta non ta pangnungkuk, B Rongchehon arong aphan ta tovar ave, kejun alang ave, hemso ta pipe. Lasi netum B Rongchehon arat ke non het nongdit pen pelo kesung thektiklo, lasi sorkar pen nangrapji meme pusi netum anevang ta cholangdinglo. Isi alam nangjusulang, korte, nanglitum ladak kesung kevoi aphuthak nanglitum ladak local MAC nanglitum tebok ikhetlo. Alanglitum aphan nanglitum lam thandamlo ma, nanglitum pachinidamlo ma, laso kesung kevoi aphuthak? Aphong aphong lo netum local MAC anta kethandam, lasi action plan along deng-etlo pu, non ta action plan kali, non ta ningkan phli ne chok kalilo, non ta thangnat ta akerap ta avelang B Rongchehon aphan ke. Tovar ta ave, kejun alang ta ave, hemso ta ave, lasi thangnat akerap ta avelang. Non nanglitum tebok ikhet la hem sitame alanglitum ladak nanglitum kesung kevoi aphuthak nanglitum nangkehumri vangvang ma ladak? Kehumri ke non anta vangvepin asonsi theklonglang. Idunghetlo, hidi javelo lasi ahem ta chechardetpo, B Rongchehon arong pen ke hidi javelo, ahem chechardetlo lasi non anta kehumri vangvelang, lasi vote ahut nangchorek vangchot, anke vote pene pidet aphi ke non ta nangkerap avelang. Isi alam nangjusulang, la BJP sorkar along nanglitum kopi pilo kelongdun ke ante? BJP sorkar along ke ajat ta longde, tovar ta ave, hemso ta ave, kejun alang ta ave. Ajat ta BJP sorkar ke isonbaksi, BJP sorkar pen isonbaksi sorkar amen pen nangpilo pu thangnat ta avelang. Nangli ahin pen kopinik kepachini mate kachiningri dun dui ma latum aphan de? Lasi non BJP sorkar along chiningri dun la pine netum Tuliram Ronghang CEM sir aphan chiningri dun, lasi B Rongchehon aphan jasemet pen non mat tovar nangsomar pi selak nangpo lapen kejun alang lapen hemso adon tin ta nangpilap nangpo, lasi neli ahin pen chiningrilo. Isi alam nangjusulang, la non la lockdown esek nanglitum aphan te la sang han hui nangkeron ason avar se nangpilong padam ong-anlo ma? Sang abang longlo, lasi tangka abang ke pharo pho pho vet keron. Sang abang ke longlo, sang dali lahai abang longlo. Lasi poisa abang ke pharo pho pho vet la adon tin ta. Isi alam ladak council pen mate lem ason ta nangkeronlo ma, mate dak la Chokomar anghoi dudum se chirung se nangpilo? Chokomar anghoi atum ta nangpilo, la nelitum rong sakuri kedo atum ta sang nangronlo, lin kepkep lapen sang dali lahai nangron, sa, sini, biscuit lahai nangpilo, pen lamps pen ta sang lin kepkep ne nangronlo. Nangliphan isi arjulang, la non la BJP sorkar atum non abang MLA election kelang lithupo. Lasi nang laso aphrang jongsi nanglitum aphan nangpi nangpipe pulote, nangpipedet pulote nanglitum kosonsi dengthu ponte? Lasi non MLA ta nangle do 2021 lo, lasi jongsi nangpipe pulote netum ke non kevangji election ke netum ke BJP aphan ke jok thekthelo. Chong ma.